saman titiang. Pinaka pangalantur sembah. Drama gong Jala Pramana Duta Bangli. Angayu bagia manah titiang. Ping kalihipun nyuksemayang. Sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Sida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong kadi mangkin. Sadurung punika, banget pinglungsur titiang. Duaning ring sajeroning ayak-ayakan titiang malih abos-bos. Tuna luih. Munjuk lungsur antuk titiang ngatur ningayang carita puniki. Janten nénten prasida nagingin manut pikarsan Ida Dané sinareng sami. Inggih. Para darsika sinamian. Mungguing tata carita sané katur mangkin. Boya wénten sios. Pusaka Kilebur Geni. Kilebur Geni. Kilebur Geni. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, Ida Dané sinamian. Aturin titiang nyaksiang malih abos-bos. Sadurungnyané. Pinglungsur titiang ring maraga Sang Sujana. Sané sampun pawikan, pradnyan, wicaksana ring sajeroning sesolahan drama gong. Ledang ngicénin piteket-piteket, ngicénin sesuluh, mangda wénten anggén titiang titi pangancan. Rikalaning titiang nglanturang sesolahan drama gong puniki. Inggih. Kadi asapunika murdaning atur titiang. Dumadak sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi, titiang saking sekaa drama gong. Ping kalih Ida Dané sinamian ngamangguhin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa tanpa waluya. Om Santi, Santi, Santi. Jalan-jalan di atas beton. Ke pasar beli udeng. Hei penonton, kenalin siapa? Pemuda paling ganteng. Aing sombong. Ke pasar beli udeng. Ke Sayan beli kancrekan debu. Serat memang ganteng. Tapi sayang cara kuluk. Kuluk orang ci. Jana moné bagus kuluké. Onyang rati Ida dané dini dot bujang. Pan bagus cainé. Oh, sombong ciné. Tat. Nggih. Nak kija sujatiné pajalan ciné uling dini. Alih cang ka Blitar sing ada. Télpon sing aktif. WA sing balas ci. Nak kija ci. Melali cang. Kija ci. Melali. Melali ci. Oh. Kija ci melali. Ke Nusa Dua. Hah. Sesakané né kija ci melali. Ke Nusa Dua. Wih, ke Nusa Dua. Nyén ajak ci melali. Nyén ajak melali. Ci melali ke Nusa Dua pasti ngaba Nmax ci. Nmax? Ah, sangat kecil. Mobil Jazz, mobil Jazz. Mobil Jazz? Ah, kecil. Sangat kecil, kecil. Men apa, Boci? Bis, Bocang. Apa, Boci? Bis, Bocang. Aji kuda ci nyewa bis? 10.000. Jaman jani, ja ada nak nyewa bis aji 10.000. Mudah kén meli serai. Biasané anaké nyewa bis to pang tawang ci 2 juta, 3 juta. Ada anaké nyewa bis. Ai, lengeh-lengeh. Terus saya nyater adané. Benci, cang numpang. Tadi, baru menék nyangkep bisé. Méh, di tengah. Linggah. Gantang. Gantang. Oh. Tawang ci. Apa misi? Apa misi? AC. Wih. WC. Mana WC? Pasang kotak demen cangé. Malih cang tegak kan? Oh. Baru cang tegak. Oke, cang ke samping. Aduh, ibu-ibu ngajak anak. Mih, cecekné. Bulénan tawang ci. Bulénan, bulénan. Bulénan, buat cainé. Putih ganteng, no. Wih, pasti cara salah klumané, no. Dosa, Bu. Ih. Ketawang cang. Palingan ci kal nagih nomor WA, nomor HP, ketawang cang ci. Cai wak playboy. Jeneng cainé. Kasihan ci wah montoan. Sing juari, Cang. Sing juari, ci. Sing. Ngangon ngilangan congah cangé. Ngroko, Cang. Wih. Maro, matlung sedotan, Cang, ngroko. Oh. Bangun ibu-ibu itu. Bangun ibu itu. Oh. Opak kok, Cang. Eh, Pak. Sing nawang etika, sing nawang sopan santun. Di tengah bis ya, Pak. Bapak ngroko. Yén bangun panak tiang, nyak Bapak nyawang. Ketang, ketang ci. Oh. Ai, lemah lemah. Sing nawang atur, leklek tengah bis ngroko. Untung misi malu mencelep ci di bis. No smoking. Pak, penawang cai. Apa no smoking? Dilarang merokok. Ngleklek no smoking jangin né. Cang SD sing tamat. Larang rokok kéto ké jangin. Mati cang. Pang tawang ci. Menghirup asap rokok lebih berbahaya daripada yang merokok. Pang tawang ci betul. Merokok bisa menyebabkan kanker, menyebabkan serangan jantung dan hipoten. Lo pang tawang cai. Kéngkén sudah. Ya, gua kena kanker nih. Kanker sih. Ah, kantong kering. Seken kena cai. Teko cang melali di Nusa Dua. Hah? Padané, buja bungut beranjang. Buja bungut beranjang né. Oh. Wah. Tawang cang. Pasti sing ajak ci melali to. Titiang sing melali to. Sing. Man. Gak kurang ajar cukup pedagang. Lah bisnis dagang ci. Oh. Pertama, cang sibuk bubuk tis burung. Oh, bubuk burung sih. Oh. Burung apa? Kutilang. Ih, pasti dong burung Cina aja final. Jelas. Ngomong pernah cang. Kesuksesan istri pedagang ada di burungnya suami. Terus buronan ci ngomong. Oh, gitu buronan cang. Sok konen madagang buronan cangé. Ungkaba burungé, dija lengkong nak burungé. Kemu buronan cang madagang. Kéto ciriné burung itu. Ah. Dija lengkong nak, kemu buronan ci madagang. Ah. Itu, apa ngolah dagang buronan cang belum saja. Dagang apa nih? Durén. Durén dagang. Oh. Ngolah belum panjang, buronan cang durén. Oh. Bén mana nih? Semangat tek-tek ya, bungkaba burung. Semangat bungkaba burung ciné. Oh. Jo lengkong burung ciné. Kaja lengkong nak burung. Tuh. Oh, kaja lengkong nak burung ciné. Oh. Buronan ci madagang. Di gacu buronan cang madagang. Wah, nih. Gacu. Tawang ci. Apa durén 500 buronan cang? Lah, lah, lah. Sing ada aja. 700 lah. Mah. Jual yang penting satak kita model-model. Saking laris sih buronan cang madagang. Oh, ada kang buronan cang. Oh, mulih ke buronan cang. Pokoknya cuma tinggal dong ngelek-lek. Ngelek-lek. Batu aja ruang. Padahal itu nanti. Itu maksudnya. Apa cuma? Mau mangan nang awana ben. Mabuk ranjang ngalih dagangan. Wah. Maan limang ranjang. Itu gimana ini? Das lemah bolong apa ungkap burungnya? Das lemah apa ungkap burung sini? Oh. Lengkong nas burung sini. Kelon nas lengkong. Kurang sih dagang. Direnon. Cuma meneh. Oh, duit 700. Ah. Jadi yang pasti sing lah duit sini nih. Sing telah bungut ciné. Ada ular apa tuh, jogging ke badannya semangat tuh. Onyang rebut durén buronan cangé. Tawang ci ikut lah. 900 lah. Wih, cing, ah. Nah, jangan pegang, cing. Wah, begitu. Tuan madagang. Lah, berapa cang? Oh, mulai ada pernah cang. Ke rumah. Ngalih bisa aku dari rumahnya. Dangin rumahnya, belum rumahnya. Kalau aja aku ngalih dagangan. Oh. Oke, di mujung mah durén buronan cang. Semangat ada buronan ciné tuh. Semangat. Ulian semangaté buronan cang madagang. Jam 12 peteng, kaba burung. Jam 12 peteng, kaba burung ciné. Oh. Jo lengkong nas burung ciné. Besar nasé no. Besar nas burung. Oh. Buronan ci madagang. Mendaftar buronan cang. Beli. Adi lesar nas burung beli, beli. Dija yang madagang jadi beli. Itu buronan cang. Dagang? Oyong, oyong lu. Mumpung burung beli lesar, duréné jumah malu mumpung. Binyap, yén besul mumpung duréné jumah, dija lengkong burung beliné, tunggu lu madagang, dagang. Jo lengkong burung ciné. Boleh, Bu. Utah-utah burung cangé no. Pasti lebihan durén burung ciné tuh. Ngilu. Kan bohong dah kan? Bohong. Sengkalo, Cang. Tadi sengkalo, Cang. Mabraratan burung cang. Braratan burung ciné. Oh. Iya, payu. Los. On payu nih. Satuan ciné burung, rokok. Karuan dak serius cang. Mencai ngujang ada lancang oleh bibi. Saja ngujang, cang. Saja tenan. Kena cang ke lajak, lajak gugur. Gugur. Ah, gending, gending. Oh, makan. Nih. Nah, gending apa nih? Gending Bali. Gending Bali, ané misi semut-semut, ané gitu. Wah, udah ulik lah. Udah ulik lah. Oh. Ané balu, ané balu-balu. Balu-balu, ini. Baru-baru. Waduh, kok kena cang orang. Nah, cang gedé. Ini musik. Cang musik. Samut-samuté maréné. Ah, adi né kéto né. Mengkoné semut-semut, Bu, ciné maro. Sing ada misi témbok bolong apa bolong témbok sana tuh. Oh, paman cang itu. Oh, paman Cina tuh. Minimal. Oh, témbok bolong adanya tuh, loh. Oh, témbok bolong. Oh. Cara ingat semut-semut itu kan, ingat. Ci nawang kan? Nawang, nawang. Ijo amin mulih témbok bolong. Ijo amin mulih témbok bolong. Tolong né satu makunci. Ijo ké pulas pisan ja. Ditu, ditu, cah. Sing taén ngoyong jumah, jalanan, jalanan, jalanan dogén. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Dong ngrambang né jani, dong ngrambang buin mani, sing punya, sing mulih, kemuluh buin beliné. Sing punya, sing mulih, kemuluh buin beliné. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Dong ngrambang né jani, dong ngrambang buin mani. Sing punya, sing mulih, tumuluh buin beliné. Sing punya, sing mulih, tumuluh buin beliné. Sing ngelah kanggoang nyilih, kéto di guminé. Oke. Si mula dueg magending, gendingan si cetok. Dan dueg magending jani, lagu melajah magending pang misi sesuluh idup. Apa modélé to? Modélé pang tawang ci, Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung. To pang tawang ci. Pang bisa iraga ngajegang seni budaya Baliné. Yén buin sing iraga ngajegang seni budaya. Benar. Aman kéto. Pakidung nih. Kidung, Mak. Oh. Kidung, Mak, ya. Pang to né bisa-bisa. Jani raga modélé. Sinom. Kucung. Ané kéto cuma. Cang ada bisa. Ada bisa. Pupu sinom. Tapi cang mara melajah nih. Di sageté jelék munyin cang. Pales. Hah? Duh, jadi muél. Nak mara melajah udah ini. Nah, aman kéto cang. Ih, ngartos. Cang ngartos. Oh. Lik ini. Kadang apa? Nah, sing kéto to. Cang kéto. Iseng-isengan manyurap. Ai, nggih. Wawanin malih pisan. Wawanin malih pisan ibu kok. Sing jelas ninggal ke kuping kan. Makanya orang tahu wawanin malih pisan. Ulang liwat ini. Nah, nah. Iseng-isengan manyurat. Ai, nggih. Wantah pecel-pecel pangkat. Nanging sekar iku idi. Raris, risampuné kenyat, kenyir-kenyir, laut magedi. Mangapus Bratayuda. Kanti jlempah-jlempoh ipun nanang. Indarang mamunyi Bali. Raris, risampuné jlempah-jlempoh nanang ida. Maguyang kanti maget. Oké, kan situ sampun ngartos, sing sama tenas. Jadi belajar ngartos kéto. Yén montor nek lo gedé ngajang. Awak cai ngartos. Sing gedeg ngajak cang cina. Nak kéto, kawan cang kan kéto orang cang. Nyén sing aja ngartos kéto. Bila sing ngelah guru. Ngelah lontar. Ngelah buku. Hah? Nek. Wah, nak tunik. Eh, cai nak tunik. Pentong. Wah. Cara dedalu ngulah pesu. Ngelah peninggalan patut pertiaksa. Eh, ya, tuh. Eh, ya, tuh. Eh, buka, Mak. Sera panggang, sera tunggu. Patut. Yén majalan, patut majalan. Sira niki Ratu Medal. Kadén tiang serat. Kadén serat, nggih. Asal yén kena ngelah ketinggalan, patut anggon berbiasa. Yén juang biasanya, tindak kalani gelah medal. Penampilan paman, nang nganutin pesan. Sakéngkén swadarmaning dadi pareka, pengayah. Dong temangan dadi. Cara gugur tumben, yén apa ning ngranang? Yén gelah mirip lih, gelah sing jelek lakar. Yén bikin pareka, yén bikin pengayah. Pang sing marep-marepan, titis lih jagéngaling gorok matian, telah sing. Ampun, aduh, gorok-gorok. Di puri anu jon, adi jelo niku. Aman serang. Itu masih serang. Yén dadi gelah nawang. Apa né makawanan? Ada wicara buku besar. Sampun niki, titiang ngomong gedé, pun ngantos. Paman magending, nggih, nyaman pamané ngantos, nggih. Ulian gegendingan mabarak-barakan mata, makenyat-kenyatan bong. Apa ning awan? Sampun niki, tiang magending. Iseng-isengan manyurat. Pun ngantos. Wanda pecel-pecel pang kanti kenyat. Jeneng pamané. Iya namun tolong tetuek. Gendingan nyaman pamané. Pecel-pecel pang kanti kenyat. Buang dia. Yén mula paman dot lakar mlajah masastra. Sastra tingarane ngaji. Dadi manusa tanpa sastra, patut dadi manusa tanpa guna, tanpa aji. Yén suba tanpa guna, suba tanpa aji, kapujan. Dot, ya, yén dadi gelah nawang, nang tegaring dumi, paman pang bisa mlajah negesing, pang bisa mlajah ngantos. Nggih. Iseng-isengan manyurat. Iseng-isengan manyurat. Iseng-isengan patuh tekén makita, patuh tekén makeneh, patuh tekén doh. Manyurat, mapabuah, mapisarat. Sangkal rikalaning paman makeneh, rikalaning paman makita, mapabuah, mapisarat. Nang iwang jani. Dan tu artos. Cek pisan. Nanging segar iku Widi. Dikalaning Paman mapisanan maketuan, patut adulurin ban keneh ané bungah, sekar pinaka bunga. Bunga pinaka bungah. Keneh Pamané apang bungah. Keneh Pamané pang luwih utama. Apa luwih utama di guminé? Wah, pragang Ida Sang Hyang. Bener. Menghapus Bratayuda. Menghapus Bratayuda. Keneh Pamané né luwih. Keneh Pamané né utama. To anggon merangi musuh ané ada di paukudan Pamané. Mapan di paukudan Paman ada musuh nenem. Maos Sad Ripu. Keneh luwih utama anggon merangi Sad Ripuné pang dadi sad. Cek pisan. Indarang memuji Bali. Éh, pamekas. Patut iraga melajah memunyi, melajah ngraos. Apan ulian munyi, nepukin ané madan suka. Ulian munyi, nepukin ané madan pati. Linging sastra né maosang, wasita nimitanta nemu suka, wasita nimitanta nemu pati. Nggih, mangkin dulu. Ada siang, tapi semua itu. Yén mula Paman dot nawang, wasita nimitanta nemu suka. Ulian Paman melajah masastra, Paman melajah masanti, dueg Paman pinaka duta Paman. Suéca Ida Sang Hyang Widhi, ulian dueg Pamané, mikulinan Paman juara ané pinih utama. Sesing-singé Paman mani. Pala, yén juang pidan, dugas gelah nu masacetok, masanti, suba maan 3 juta. Nah, yén jani, mirib lebihan pun 3 juta. Sing ulian raos Pamané 15 menit, nekang pis 3 juta, sing demen Paman, sing suka Paman. Lah, 15 menit maan 3 juta, yén 30 menit, 6 juta. Lah, peragakan malu. Yén mula seken Paman lakar dot melajah. Lan alih kuasa né melah, patut bersihan paukudan Pamané, maduluran ban tebasan. Apan nglinggihang Sang Hyang Aji. Sing dadi aja wéra. Yén Paman lakar aja wéra, pastika kalané né mamurti cara busan. Né sing patut artiang, né sing patut artos Paman. Awinan ada. Matur sisip titiang Ratu Bang. Luwih ring ulem kampan balian. Brasa ngalang padang manah titiang Ratu. Disampuné lumacuman dewa. Patut pisan sakadi atur jaman titiang pamekas. Ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa, angkilin antuk titiang sareng kalih, napi menawi wénten tel pawacana. Cai parekan aji tadi. Sing lempas buka atur Paman. Apa makawanan gelah nadak sara naukin Paman pang sida tangkil. Réh ada pangandikan Aji. Nah, pang seken Paman mireng baos gelah, kan pai baokan paukudan Pamané. Gelah ngojah pangandikan Aji. Uduh cening, cening bagus. Wisnu Semara Putra I Déwa. Disubané tlektekan Aji anggar I Déwa. Déwa suba nyansan do. Nunas saja I Déwa suba madan prakan. Dadi jumaka suba Aji tekén paukudan I Déwa. Taki-takining séwaka guna widya. Nggih, mangkin dados titiang ten manah. Pi, semane punika. Gelah suba mataki-taki, gelah suba makingking. Malajahang raga. Ngisi gumi pang nawang tata titi. Ngabdabin jagat ada sepat siku-siku. Né madan awig-awig. Pang sing awig-awigé awag-awagin gelah. Guminé bakal kanggon pamlajahan. Sinah logikan jagat. Semara wisaya luang puluh keng ayus. Lih, jangan ke mana? Tapi mana punika? Disubané gelah mayusa 20 tiban buka jagat. Kayuh-kayuh suba gelah. Ngalih tetagon pinaka rabi, pang sida gelah ngadakan pertisacana. Pinaka kuangin ini ati. Pan, sahanané sang aurat patut kadampingin bangabda nang suami. Men, Déwa suba ngelah tetagon ni, itu bekas pangandikané. Raris, punapi atur Palungguh Cokor Déwa ring Ida Yayi? Nah, itu sing matur gelah. Pinaka nawegang matur sisip titiang aji. Yén saparindikan tetagon, runtuh pangandikan aji ring sikian-sikian. Kamangkinan atepungé makeber, rasa tan marawat antuk titiang aji. Mara kéto, tan nyet angsem atur gelah, ngandika ya aji. Tapi, Bos, Ida Yayi. Terus sebet. Aji liu ngelah kanti, aji liu ngelah semeton. Kema Déwa malila cita, nyinawang semetonan aji madué putra jegég. Yén manut kén kayun Déwané, mawali Déwa matur tekén aji, pang pragat utang ajiné tekénang. Itu tegas pangandikané aji. Ya, itu sampun jaga titiang. Titiang ngiringang Palungguh Cokor Déwa boleh. Irika tiang boleh anak luh. Nang, Bapak. Yén ba bang kéto bungah prajané. Yén kéto pinyabda aji. Nyén men idin gelah ulun. Sajabaning paman ngiring pamargin gelah. Ora kéné, lan nasi ijo di puri. Pang sing ngaran pajak Ida Sang Hyang Baskara. Ayo ngiring gelah. Sing ja kéto, warege sing ja ulian karna sida, ulian kopengin gelah né luung-luung, bisa masih kametuan wareg. Ulian nolih né melah-melah, bisa masih kametuan wareg. Kéto masih mabukit nyama braya né makejang. Bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, jeg nyak sayang-sayang. Apa buin lakar ngayah pepurun? Kéto sing ngalap pamrasan yang apa nawang, mapan iraga idup. Nak mayah utang koné ring Ida Sang Hyang Widi. Sing ja koné, tenang mula santai. Idup iraga di guminé tak mula mayah utang. Ring sajeroning pawongan manyama braya, nyapu paras-paros, sarpanaya ada gaé becik, sambatana tepisaga, apa buin ada gaé becik. Anak pisaga. tekén kota, joh masih ka tengah di désa. Palemahannyané asri. Sejuk, alam, suasana pegunungan. Tuh, Teh Madrani. Sing ja telah-telah iraga bakal nyaduang palemahan iraga. Uli nedah lemah siapa? Lantaran saja. Nah, terkait lantas, di Sasak ini tiang ajak mau luas penggarapan, di kali-kali Désa Sunda tadi. Pradé saja tidak bakal. Pamunyi jatuh. Nah, jreng. Sing ja kéto, nak jreng. Ah, jreng. Sing jreng, no, nak no, jreng, jreng, no, no, jreng, jreng, no, no, jreng, no, jreng, no, jreng, no. Nang, aku malu kalah ngeraos. Nongcrét. Nak mula bisa, nongé malu-malu crét. Yén sing menono, sing nyak makecrét. Jatiné bapa nawang sing unduk apa jak dadua dini apa. To apa, Bu? Ané sesai mamunyi makiré peteng to? Makiré sanja. Nyak sanujan-ujan gulem guminé, semengana nyak ngraos adané né kaprebuté. Nah, kéné nyén to. Yén to sing soroh balang to adané. Yén aliang lantas cara barang, barangé ané agon bapa numbuk dini di kono. Ada nak ngraosang pacuh. Ada masih nak ngraosang srampan. Ada masih nak ngraosang sambel. To makejang nak patuh. Adané liu kéwala barangé abesik. Patuh cara ané prebutin luhné. Barangé abesik, adané lebihan kén abesik. Pang seken sempet. Nah, kéné. Dini suba demen bapa ngelah pianak, nyak lantas pakedék pakenyuh. Suarga sekala risasat bapa nepukin jani. Angkokan lain dong ngejoh-ngejoh, sing dingeh munyin bapa. Yén dadi tepel, luh jak dadua, pang ngelah ja ané madan geginan, sangkal ada raos swagina, swadarma. Yén dadi pen, pang nyak buin maguna swadarmané, piada swaginané. Yén suba maguna, apa alih ada, apa alih élah, aluh, kéto nyén pang tawang luh. Pinasik. Bapa melem uling pidan uli kéngkén jepet. Luh, jak dadua, ada dini di pondok, ya diastun di pegunungan ke bawah. Bang, ané madan. Oh. Turah suba kekéto, satuané petakon luh tombéh. Sing nawang ané madan sutro yén oké. Minum, Dan. Pragat kanti nunas ajah, ditu di pasraman Munding Wangi, sinah nawang apa ané madan sugeng. Mantap, tiang ané masuk, sing ja baan bapa. Men yén bareng nunas ajah di pasraman, nyén orin bapa marengin di pondok, ngayin bapa di pondok. Keneh bapa sing kéné. Pragat nunas ajah, moké nyanan moké di pondok bakal ngorin. Apa ané madan sugeng? Nah, udah pernah anget tiang sing nawang apa né madan sugeng. Mbok mesti sing ngorahang tiang apa né madan sugeng. Nah, yén sing, bapa jani ngorin. Kéwala conto anggon bapa negesin raos sutrané pang aluh. Ban luh, ban cening ngresepang. Ané madan suputra, yaning putra suputra sadu gunawan mamedangi kula wandu wandawa. Wayah gigisné, kuala mara gigis. Yén aniang bapa lantas suputra cara barang, cara sungih, tawang ané madan sungih, tawang luh. Yén misi api, yén sing misi api, sing madan sungih. Jeg ia raosanga danyuh mapeseng, sang danyuh, kéto raosanga. Yén sing misi api, sing madan sungih. Apa né susuman apiné, Pak? Api ngwetuang téja. Téja mapiteges sinar. Ané peteng pang dadi lemah, pang dadi galang, ané sing tepuk pang dadi tepuk, ané sing ngenah pang dadi ngenah, ané sing bakat pang dadi bakat. Kéto masih ané semput, ané bet, pang dadi galang, pang dadi kedas. To suksman yén ia. Yén jani lantas ajugan to, sundihé apiné di keluarga. Ada pakéweh nak tua, ada pakéweh di keluarga, mula kapatutan I Suputra ané mula bakal nujuin jalan. Mula kapatutan I Suputra yén ngidang buin mragatang wicara. Yén sing kéto, ada pakéweh nak tua, ada biuta di keluarga, i pianak ané mula ngawé sing madan Suputra. Tawang apa adané? Né. Né suba ané madan pianak diadiu pang tawang luh yén to. Dong matakon kéto. Yén to satuang bapa jani kapeteng kondén pragat. Binyek suud bena madaar di pondok. Ditu orina nyek. Olih Ida Sang Hyang Surya nyangsan tengah, nyangsan tengai adané guminé, darang nasi kal jukut bena sintang. Srét bena kapabian, ngalih kal jukut. Bin, dik. Mani semeng pang sing yuh, bin bakal ngalih darang nasi kal jukut, tinggal magaé luwih entuk. Barengin moké ngalih kal jukut kapabian. Do macalo. Aduh. Bapa bakal ngisidang sakit itu, angine saking kaki jalan. migunané sedeng-sedeng kemawon. Ada ané barang, ada né kuning, kéto masih ada né putih. Jeg nyak nyatur désa tongosné. Jeg mula sangkaning dueg i bapa mamula. Kéto masih kacukut lan buah-buahané. Jeg sai liu, sing ja abesik ada né. Tuh, kadén jelék né ngoyong di gunung. Nah, ada luung né ngoyong di gunung, nah. Apa alih ada? Nah, ngoyong di gunung. Pucuk séla meli, bunga meli, ikan biu meli. Oh, yén mula kéto nak mula saja, Luh. Yén nyak mula anteng iraga mamula, cara saluang anaké lingsir, asing pinandur sampun. Mbok, nang tingalin punyan apa ané madué to, Mbok? Jangan, Luh. Mana? Duh, Mbok, ané bongkolné madué to. Oh, yén to punyan salak adané. Oh, punyan salak. Mana di kampung ke sana ya, Mbok? Becek belog, Sang. Sakali salak makaput, pasti ngenah, Luh. Men, men, yén ngenah engkén, Sang? Bisa ya ada semut, bisa ya ada timan, kéto masih ya bisa ada lubang. To mawinan i salak makaput, Luh. Oké, to, to. Namun mana? Nah, pang sing makelo, pang kanti tengai i bapa medal, lan jani ngalih kacukut. Jangan, Luh. Amogen pemahan kacukut, Mbok. Mara amogen, Mbok. Bah, yén to kuangan asa naon, Mbok. To anggon jani mara nyanan. Mani pang idang lebeng semengan jukut. Lan jani dedanginan, Mbok. Lan, lan, lan. Selantang pajalan. Ngiring pamargin gelah. Nah, yén juang putran putran i aji, kantin i aji, jegég dong suba ya jegég. Kéwala kletek bayu sing ada. Sampunang Palungguh Cokor Déwa, tapi kayun sapuniki, sapunika. Terus margi. Mara gelah makletek. Tugas pidan gelah nunas saja. Ditu di alas sangkep. Ajak I Luh Sasih. Baca tuh. Yang ingat taler, sareng Luh Tobék. Nah, yén pidan, sing nu pada cenik gelah ja ngalih. Luh Sasih ya cenik, nu koréngan, téngesan. Nah, jani di subané, makelo sing ketemu, nyén nawang. I Luh Sasih suba bajang. I Luh Cobék masih suba bajang. Nggih. Lan nyak temu ngiring. Terus. Jadi samar saru. Pireng lah. Nggih, cara ada munyi nak lek asal pireng lah. Aduh, aduh, paman ingat, nggih. Mungkin dedari niki. Lan jani berjalan, Mbok. Lan, Mbok. Dedari, dedari. Kéné, San. Lan, da tuna pardiaksa. Oh, yén seken nak luh. Yén gumadak gumidik lantas, pang sing kasil tangkis. Kan kebiasaan. Idiknya. Hobi di dandu. Dalam hidup. Jeneng pamané. Yén bebang nyemak gaé nyitet, sepanan. Kéné. Jani paman ditu ngoyong. Ada punyan kayu gedé. Ditu paman nyelekep. Nggih. Nah, yén paman, ditu ada batu. Ditu paman mangkep. Yén gelah di bongkol biuné gelah kal ngoyong. Kéwala nyén ja binsah. Tangah nepukin. Lautan mawangsit pang sida tawang nyén sujatiné. Sapunika terus, terus, terus. Lah, dija padané? Lah, jeg makelo satu jalan, jeg cara ulet. Lah. Éngkén to. Jero, sampun sira jeroné, jeg sampun wénten mriki. Jero, jero. Wih. Lah, sampunang jero. Sing jero, jero. Aa tadi masih. Sampunang jero. Luh, inget I Luh tugasé pidan. Di bongkol panané ajak beli mapleksagan. Garang tungu naga pedaduanan. Nyak apa sing nyak beli, Luh? Yolah, sampunang jero. Nyak apa sing nyak beli? Yolah, sampun. Amat sing nyak apa sing beli? Ada di sisi. Eh, di sisi. Mimi jegégné. Eh, dari toko sembunyi. Mimi. Galak né. Kok ngacuari cing usah-usah dawak cai. Ih. Cara tabia kerinyi kéné. Iya, cara cang cenik, kadén cing cang sing bani. Mimi galak. Ih, cing, cing, cang. Mama, ampun, ampun. Yén suba bangga iki, Dit. Parekané sing inget sing suba dina. Aduh. Sakit kéto. Sing. Sapunapi? Makenjulan, non. Aduh, sakit mulu. Mulu jelék nasib cang. Mara cang uber, Dwagung mulu. Eh, mara cang tumbuk dini. Nglatok di cang. Tuh nglatok, ah. Cang gunung nepén dapur. Ci mula lekad ciné di kala caplok kan. Cang kan lén. Kajeng manis rendetan. Ingat. Bapak minum. Aduh. Cang. Seneng. Sedeng tengai tempat to iraga ada di. To mirip tonyon pangkung ya, bener. Tonyo. Do, nyo. Do, nyo. Do, nyo, nyo. Ya, apa? Apa tu? Beranyo. Yang pantes sih tinggal di batu. Biasanya yang cowok sing siabangan kan. Nah, jadi yang atasan siabangan. Macam tadi. Itu apa sudah kan? Nah, itu sudah awak kok perik. Sedangkan bagus. Ngabuk tengah. Rat, jani cang mreksa, Rat. Cilén anak mreksa, botol Yakult. Kencang, kencang, Lén. Botol Sprite. Diwasin, cang. Pasang, kita kata pasang. Tablongan. Aduh. Paman, sing pragat ban gaé, sing maunuk, nang nengil paman. Tepang gelah matiaksa. Matur sisa titiang. Kacundaka kadi mangkin. Yéning dados titiang ini. Sira anggan jeroné, wit jeroné, saking punapi? Inggih, jero anak lanang. Wénten pitakén jeroné ring anggan titiang puniki. Titiang wantah 3 sasi. Nanging ngendikan saking panitia alas adat jero anak. Mawit tiang asan. Nah, yén dadi tiang nawang. Pakan luh, reraman luh, luh. Inggih, jero anak lanang. Taler wénten pitakén jeroné nganggén reraman. Boya ja wénten tios wantah. Inggih, jero anak. Mangkin dados purun titiang matur pitakén ring anggan jeroné. Sapasira jeroné, jeroné sampun. Pang luh pedas nawang. Nyén sujatiné. Gelah sing jadulé Wisnu Semara Putra. Mawit di jagat Nagapura. Nang suwat manut tilem-tilem ané ada di dia. Paman, nang suwat mundur. Sing nawang sekan paman ajak dadua. Cara atur luhé usan. Gelah kacunduk kelawan luh dini, nak mula ada pabuat gelah kene. Waduh, kéné, Luh. Pang seken Luh nawang. Kénkén sujatin kayun gelah lan di pondok. Ditu gelah lakar mabaosan tekén déwék, Luh. Jani, sipangan gelah di pondok. Luh pang maan ngantorang wédang kén gelah. Nah, Nyai Luh Copék. Ia namunto pajalan parekan gelah ngiring gelah. Ngiring pedang, manangan ngemang ida yéh. Susu. Nah, paman kéto, beli pang taén nyesep susu Luhé. Susu jak dona. Brr. Mang. Halo. Lan, ngiring gelah jani. Pang sida katemu kelawan raman Luh. Né, Luh. Ngiring gelah, Luh. Pornografi nanti. Ini ramé. Orang nih. Nih. Tumbén ada pemain drama. Bapak Gubernur mau balik. Tepuk tangan, Bapak. Daerah kayaknya, oh, bulan. Tapi mangkin guminé ampun simpel. Napi wawan kéné? Yén mangkin aluh. Napi adalah aluh? Guminé ampun instan. Yén makan, ACK makan, tinggal nyemak, bayar. Yén mangkin, ida dané ka pura, gampang. Canang nunas, canang nunas. Buina pidan mémén tiangé yén ka pura, akan ngaé pangkonan. Pecik, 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 pang ada tunas lungsurannya teka di pura. Yén mangkin tios. Penek nunas, tumpeng nunas. Coba ida dané ngayunin penek sareng tumpeng ané katos cara batu nika. Kénten aturan Ida Betara, yén nika té kanti ajeng yén Ida Betara, suka Ida Betara. Suka Ida Betara, suka. Yén sapunika dados kémaon. Yén ten Ida dané ngajegang pacang makarya banten sané becik, pang wénten tunas lungsuran. Sira ngajegang. Anak udah jauh jurang ngajegang. Tidak mungkin. Buina mangkin istri-istri pamekasné. Yén ka pura nganggo sabruk. Uning sabruk ané kamar jadi nika napi peliskat napi wastan. Oh, iya, iya. Misalkan ke rumah dia, jegég, langsing, bangun peliskat, demen tiang nepukin. Tapi yén nengok nang anté, bir misalkan nang rumah dia, boko, ngangon peliskat, padidi kemung, didi kemung, majeneng aja jelema. Dia berpikir menolak. Yén alit-alit di bawah umur SD, dados, kari praktis iku dados, yén dados tunas titiang, ring ida dané bajang-bajang, istri-istri, ané lingsir-lingsir, diolas ampun asa ngangen peliskat kénten yén ka pura. Yén nénten nak mati dados. Yén ni wénten nang anté dados bodoh sih bodoh, tapi kan anggén. Dija tongos nih. Bang kan jak ulah-ulah aja Mas Abruk, amoné tiang demen masih dia anak wani demen nepukin. Ya, yang mesti belah ini nih. Ya nepukin. Sing kodag demen ada tiang tapi anggon situasi dija patut. Bumi mangkin ampun panas, bedik pebelinan ampun gadang madan wani-wani. Lur. Suami Lur. Ayo ramé dulu. Ramé, ramé san. Ini maka cihna maka ciri. Ida dané penonton ini jakti-jakti ngajakin adat seni dan budaya. Tepuk tangan nih. Tawang ci. Inggih. Iratu ida dané titiang makasareng sami minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menak puri aduh di Bali. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wayang. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajakin adat seni lan budaya malarapan pesta kesenian Bali yang ke-2018. 2018. Yang sing nawang masih yang tahun 2018, yang kekudur sing tawang. Kan cang orang 18 nih yang kekudur kan cang sing nawang tuh. Udah, Pak. 40. Oh, yang ke-40 tahun 2018. Sing, tahun 2018, tahun 40. Itu tuh. Tahun 2018. Ya. Yang ke-40. Yang ke-40. Tanggal 23. Pembukaan nih. Pada nih kan itu. Jadi mang ayah mai manulung baru. Hasil. Begitu aja sang sing gitu nah, sing. Anak segar, tapi segar, segar aja. Apa tujuan diadakan pesta kesenian? Apa tujuan? Apa tujuannya? Mencari perubahan ke arah positif, menghindari hal-hal yang negatif. Modelnya? Model negatif. Supaya tidak terjadi rek-rekan liar. Seks bebas yang lebih berbahaya, narkotika, narkoba. Sing itu. Awinan titiang nunas ring iratu makasareng sami, jangan coba-coba mendekati narkoba. Apalagi mencoba, sekali Anda mencoba, pintu neraka sudah menanti Anda di depan. Iya, itu anjuran pemerintah tuh. Tapi kembali kepada diri kita sendiri. Ah, cang bilang semangat kena narkoba. Apa tuh? Ajak kurenan cai. Apa tuh? Narkoba bareng. Tuh maman ada bungut gitu. Oh, ini narkoba tuh berbahaya. Oh, narkoba nih ganja nih, sabu-sabu. Oh. Sabu-sabu. Sabu-sabu. Sabu ya, Mas yang suka bungutnya. Oh, ada cabut. Sabu-sabu. Oh, sabu-sabu. Sing ekstasi, sing dadi itu. Pil KB. Pil, aduh. Pil tuh, pil tuh. Pil. Oh, pil ekstasi yang ada lagi. Pil koplo. Oh, pil koplo. Ada dangdut, ada si koplo. Kalau dangdut si koplo. Itu buat tujuan kembali pada diri sendiri. Itu tujuannya. Oh. Acara seni budaya Bali. Budaya. Tanggal ya sing ada PKB, sing ada drama. Nyén aké kang upah drama. Pak Haji. Ayo. Harga drama ada, Pak Haji. Kéngkén hargané? 20 juta. Dramané? 18 juta. Wow. Coba tiang alih pok ngayah sing mayah. Di ngigel sing mayah. Di mulihné bayah. Eh, promosi, Ci. Nawang. Nawang, bungut sing dadi gitu, yén ngayah, ikhlas ngayah. Dolar kan mati. Mata dolar nih. Lah. Woi, aja. Yan ci, pasti ci yan ci, kan aja dolar menyamo harus tresna, subakti. Yén dolar mati, adi ci sing mati. Pasti. Ci lemu mati oleh tinggal. Yén jani dolar mati, ada bu mati. Tuh inget Alvin, ada hidup ingetan tiang madan I Babak. Minta aja ngalih lawak, ngalih drama tiang walih. Yang jawab masin siap, kalau si cicing, masih belum alih tiang. Oh, ini ngayah itu. Ya balik Pak Gubernur bisa ngalih empat nama. Tahu lagi istri Pak Gubernur itu? Nyén? Kang Payas. Kang Payas. Magending dua. Ada TV-TV itu. Nyén adané? Tawang. Iya, kami tawang. Titiang nunas ring Bapak Gubernur, ping kalih istri. Ajegang seniman duéné. Jangti. Rauh, Pak, kapan-kapan titiang, Pak. Ayo, titiang nang beli bahas. Kondén nang pelantikan. Hah? Kondén pelantikan. Pasti pelantikan di Bangli menang. Di Bangli menang, Pak Koster. Ya, cang ping kuda milu di PKB. Engkén? Sing taén calon gubernur yang mau paling sama nih. Apa jadi, apa jadi? Wah. Mén, ada Pak Gubernur calon. Lawan ki pasangané. Nyén? Gatut Kaca. Ci meremehkan Gatut Kaca bungut ini. Apa ki? To nak buah nama luung to adi Gatut Kaca nanti. Sing Gatut Kaca. Man. Cok Aca. Wah, ci dong. Jai dong menengah. Nyén? Gatut Kaca itu jelek. Eh? Gatut Kaca itu panak bimo nak kuat berarti ané wajah wakil itu berarti kuat agak ada cilo menengah. To Gatut Kaca naik. Ida Cok Kodro, Oko Sukowati, Gianyar. Gianyar. Lah, matur, Bu, balik. Nah. Kan ngomong oleh dunia. Oh, ngomong, Ti. Mana aku sing ngaji? Ini yang sudah surya ini. Ayo, pesomo. Gelur-gelur malu. Aku lagi baru dong. Engkén? Sesenian adalah napasnya Bali. Seni budaya adalah napasnya Bali. Saya mau pedo sampat lidi. Sampat lidi udah. Adi josan sampat lidi, ini sampat lidi. Cai sampat lidi. Cang sampat lidi. Oh. Menci. Sampat duk. Engkén tuh sampat. Tawang ci perbedaan sampat lidi dan sampat duk? Engkén? Yén sampat lidi itu ijo tongosé apa? Ijo tongosé. Betén. Betén. Di tanahé. Di tanahé. Apa di sampat apa? Ané sampatan apa? Berekan. Lulu. Ané aget. Hah? Kayak cicing. Bodohnya. Kok nyampat tuh tawang ci? Ané ngangon sampat tuh. Ngangon dua-dua tuh ané bu gitu. Sampat ini. Brek, brek, gables. Ujan sampai tampiasan. Ini mesti tutut. Aing lacur sampat ini jenjang, lé. Yang siapa? Sampat tuh. Yang sampat tuh di Julung. Di hotel. Oh, di Julung. Lé? Tongos nyampat. Tongos nyampat, lé? Tongos nyampat apa, Ji? Iya, dong. Ané ngangon malu. Ané ngangon engkén? Ané ngangon. Oh. Coba di kantor, ah. Oh. Sekretaris ané. Tidur dong, ané tawang ci tidur. Tidur. Di keramike. Wih. Di marmere. Wih. Di granite. Wih. Di poseline. Wih. Penyalin. Sing misi penyalin. Posen. Kéto tongos sampat tuh. Wih, nu so nyampat. Engkén? Ijo tongosé pacak anu di tembok nenek gantung. Bangsa hujanan, nah, jasi ya dapat ini ngelinting, caca. Eh, botlah jelek sampat lidi. Aduh, lu sampat lidi ini. Lu sampat lidi jelek pasti ada lu. Apa lu ni coba tadi takon, aduh lu sing sepatu, kenapa tutut bertampiasan kan. Eh, dibi jumah ci nak gotong royong kan onyang teton ibu-ibu PKK ni. Jelas. Gotong royong. Onyang apa sampat? Sampat apa, apa lu? Palidi. Apa sih masuk sampat? Kan jelas, kan nyampatan di tanah, nyampatan tai, nyampatan beras. Masa sampat duk apa lu? Enak, nyampat, sampat duk. Coba apa sampat lidi? Ibu PKK ni jegég-jegég ni. Oh. Jegég-jegég, wih, bainol-bainol, mau pusungan. Dedeng apa sampat lidi? Oh. Dedeng asik sampat ni. Stres, les, kok pusungan ini. Les, pusungan ini. Ngisi sampat lidi sing ngidang ini. Ah, jelas, untung ada sampat lidi. Ada sampat lidi. Kenyataan sing untung ada sampat lidi. Iya, jangan sampat lidi. Bang ngidang meni pusung, ternyata jepit. Ya. Amat anget sampat lidi. Jepit ibu PKK, ngane bainol. Jepit lu. Ah. Oh, sampat lidi né. Begitu lu sampat lidi. Oh, itu marah besik. Bin aduh. Bin aduh. Ibu-ibu PKK sedang asik kok nyapa né. Oh. Teka ba pianak né. Mé, Mé, tiang kal mablanja sing ngaba pipes, ngaba pes, Mé. Né ngaba pipes, oh. Eh, isi sampat lidi sing ilang, eh. Engkén, Mé. Pipes. Engkén. Ini jepit sampat lidi. Liwat, lu. Mobil jepit, tuh. Pindah jepit tuh sampat. Pindah. Au. Sing nyepit. Ané pané moné, wih, menang tes, seret. Akon majepit sing tau. Lihat yang nyampatan tai, nyampatan nyanyet. Anget jepit tuh. Tiduran, Pok. Jangan dari sampat lidi, Pok. Ci. Oh. Abang cang ci dadi sampat lidi. Engkén. Kalau tak dadong-dadong nyepit masih. Ayo. Dadong-dadong, ci waé, waé. Aduh, no. Dot to tolih. Engkén. Sukseman sampat lidi, nah, itu. Sukseman sampat lidi, eh? Cenik. Cenik. Yan pada dia besik, sinah kuat, sinah bersatu. Bersatu né. Oh, ci, ajak cang hidup di Bali. Bali sudah kecil. Jangan mudah diprovokatori, jangan mudah dipecah belah. Mari kita bersatu di bawah naungan burung Garuda Pancasila, di bawah satu bendera, yaitu bendera merah putih. Bersatu tidak teguh, bercerai kawin lagi. Ini kawin ya. Aduh, cepengan lah, Cak. Sudah aja tambah-tambah. Aduh. Kéné lu. Kéné. Layah asa nyanyi. Layah asa. Oh. Itu sekretaris ané makamen montor dah. Ada. Mulai jam 2 jangan ini. Jam 2 ke ini. Ané sing demen, Cak. Ané sing demen, Cak. Informasi. Oh. Coba cang tekuli kaju ngabun truk. Oh. Saya ngabun, masa ke Wasti cang udah parkir. Ke Wasti cang udah parkir. Pikir gue lu banyak parkir, masa seorang seniman PKB akan ikut masyarakat kena parkir, coba sih pikir. Saking takut, aduh, limo dia mobil sektak gitu. Cang sing takut, tapi kan yang mulu sing dadi. Ampun, mriki Pak Ameno belok, Pak, ulik lon, baru dadi masuk kan gitu caranya. Oh. Berarti kudu komunikasi, ya? Cang baru di Bangli ini kena gitu, Bang, sing main-main, ané léna, Bang, sing kena gitu. Yang mulu sing dadi ngambil main, Pak, pindah kaju, ambil ulik lon, ada masuk. Oh, gitu. Pak, harus semua yang seniman, Pak, biar apapun harus semua kena parkir. Satu kali wayah di asli. Nah, aja limo sektak. Mangkin ulian PKB ini subuh. Oh. Ané cenik-cenik itu ngelarang jelek. Nah. Perlu tuh di, perlu dievaluasi. Oh. Bang Luung. Wilayah masa aku puri yang ngasasi. Puri uling telur jadi nendang deh. Apa yang pada kata nangkel lah, eh? Dia cang sibuk. Main dong aja, kan? Beli nasi. Beli nasi. Apa sih lu? Dia wilayah masaknya dia mau dia beli nasi. Cang apa pipis tapi asal sing cukup wis cang. Oh, ci beli nasi udah nggak pipis. Ya dulu kok. Seniman lah ya. Ijo cang pis. Sing apa pis nih? Ijo cang pipis ya. Ah, cang pis yang ngoyong. Cang. Beli nih, Cang. Hah? Bakat di celana kurang aja mau ngancam beli. Aing, aing suakan bungut di sombong san. Sampat tuh bos-bos ngabupis duang tali. Ayo, wah, kamu ya bungut sih. Kan Bang Saru lacur aja lah, melacur aku beli 2000. Oh. Yang 2000 dia ambil cando sing mau beli nasi 2000. Mana hitungannya? Tidak obes. Oh, nggak tahu. Bang, apa ya? Hah? Apa limang tali? Ah, 7000, Man. Kemana sih? Mana sih? Oke nih. Masih beli. Masih jinggo. Atau sana. Nah, tinggalin aja deh. Pada jam layar. depan ci. Dagang saté, dagang tipat, kada dagang baju, kada dagang cawet ada. Orang jadi nyelimput dagang ci. Nyelimput dagang nasi. Yang bang malu dah naik. Né malu lo kan saya masa. Coba bang bener né lo nasi apa sih? Jadi makan ya gitu. Menjaga kebersihan. Oh, bang sing apa? Ada iya ada nggak perlu. Perlu dong. Ada iya apa? Lengkap misi sendok. Dah bang né. Nén. Ada. Ada sebelah nah itu bang. Sika cenikan basang yang cacah. Yang mana ngapa basang gedé? Saya bang. Mau kancing? Ah, kancing. Kenapa dan ini? Kancing. Oh, kancing. Tujuannya? Kancing kita mau disut. Kancing. Mau disut. Eh, nggak ada emosi yo. Aja bahasa Malaya. Lah, apa kok kemudian kancing punya? Eh. Isi bé sing tuyuh. Enggak. Piano. Nasi, misi nasi. Misi. Sambal, sambal. Misi. Nah, mana cawan bang? Bang, saya kan nasi sepan kan lho. Ayo. Enggak. Daging belungkung. Enggak. Bawang sih. Enggak. Masam. Eh, tungan, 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 sakit pas lagi. Enggak, jero jangan tungan, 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 tungan. Ini saja ya mentok ya. Coba kadang saja masam. Eh, simpan aja ya, ya. Ini ada ini, ini apa kayu? Aja makan. Ah, kena aja lah, ini buang aja. Simpan. Nakal pentingnya nanti sia sibak sama lalu. Makan corona. Coba makan di petel kan gitu. Jangan, Pak. Eh, ini tukang di siang ya, lo? Jangan, Pak. Iya, nih. Jangan. Cang minar mantu mana? Tukang di siang ya, dulu nih. Sakit gue, kan? Mau brengsek. Nen. Tai. Cang brengsek. Oh. Si kuda masuk pis? 2000. 2000. 2000. Cang limang kali. Ya limang kali sendok yang 2000 katik. Woi, wah. Wah. Jangan udah. Wah, cile, coba ayo, cile. Ah, biarpun 2000, yang penting kita ambil nasi, kan untung bareng-bareng. Iya, karena aturan tuh. Yang dua kali kawan kateknya, yang lima kali sendok. Aduh, Pak Mat, aduh, pedek sisi kita harus jadi. Kapan? Ah, ini cari uang aja nasi itu. Ayo, carane. Enggak. Sing ngomong tepuk, cang ngomong tepuk. Nyén rauh, nyén tekut, sing orang tencang, nggih. Oh, nyén rauh, nyén tekut, kan? Au. Sing, nggih. Au. Nah, yang penting sama nasi, macam cang betek. Ah. San. Oke. Ini anak muda, orang muda nih. Apa ini anak muda nih? Muda. Wah, di sini guna gini. Wah. Oh iya, guys, lupa katanya zaman dulu nih. Di babak jadi belum. Ini yang muda. Mungkin ayahnya empat. Beken ini, betul. Wih. Ini anak muda, cocok. Itu nasi dia. Bang, bang. Cik, jangan nasi itu, bang. Ada. Ini, ini jadi. Dut. Cing, jangan nasi itu. Nih. Bapak, saya bahasa gini. Dut. Saya bahasa gini. Nih. Oh, iya, saya bahasa gini. Sedar, reng reng balik nasiné. Nggih. Lumayan. Pak, nyaman jadi ke medal. Nambah aja, Pak. Itu. Nyaman sih, ya. Lah, aku nyemak aja, Pak, gitu. Tonton, Din. Tongosé sing cocok nih, Ci, ini cari. Bukan. Oh. Iya, bukan. Iya, iya. Yes! Yes! Ayo, betang aja, ayo. Yes! Ada yang disungguh. Di menukar tongos nih. Pak, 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 seken lah ya bahasa kita, Pak. Kan. Oh. Men bedak, Pak. Kan. Aja temen lengan, Dut. Punya lah ya bahasa kita. Lautan modal. Nggih. Jauh, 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 jauh. Air, bener. Air. Air, bener. Bener.